какой стати? Все поют, и мы тоже будем петь. Это профессионалы. Сальфеджио, мальфеджио. Рыбка, вот моя мальфеджио. Мы обязаны принять меры. Чем помочь не могу. Клиентлар ұта башлағасқына. Ойнайық. Үлгінау. Үлгәлсәр. Тәнәфіз. Дәмлі тәнәфіз. Won't you stay with me? 'Cause you're all I need. And this isn't love, it's clear to see. But darling, stay with me. Oh, won't you stay with me? 'Cause you're all I need. And this is love, it's clear to see. But darling, stay. Дигез бишер дигезме? Юк, өләсәйен бишерде. Безнең вакыт кайдан? Өләсәйенгә сәлам. О, өләсәйен. Ярай, егетләр, без әту киттек. Ух, рәхмәт. Тамак туйык булды. Йырлаһы килә. 1-2 сәгать йырла була әле. Угу. Ярай, кискә теклем. Ә, Гүлгіні, ой Гүлді тұшқа сығырып келі әлі. Яры әту, Данир, тура әзге барам. Рахмат. Ә, мен әбірдәді үйге алып қайтам. Бирешмә йөрен ялырттык мы? Юк шул, өлгермәнек. Уны альбомга индерер кирәк. Хит булып китер. Белмәйм инде. Гүлгән апай. Ау, мин хорарга әйткәнем. Хора. Нисәгә тегәйек? Тартынмай, Гүл. Мин бит һинең иң якын ахирәтең. Мен хауқам, әз мені түркімге алырхазым? Алыр біз. Ала біз, Айгүл. Біз түркім мінен көбет бақса әшлейбіз де, хен операцияға беребіз. Операцияға бек көп бақса керек. Біздің хәлді келмей. Айгүл, көзіме қаралы. Кім бізге берішмәт деген есім ойлап тапты? Тимәк, біздің девиз
Бирешмә! Аднағына 30-40 сағат, вау! Бұда справка көрек, тілеген уақытта кетіп та болмай. Әй шол, бізді бит альбом, а уақыт бек әз. Қара, мұнау әт елі көте. Әт ер адамда ол, тек күркөт әдірек. Бұл тұқым құжағылғын әрекі. Қиын боласық. Қара несе түлі, резалар. Иде. Алло? Халмағыз, мен иған бұйынса. Алашылды. Хайдар? Ярай, рахмат. Гүлгіне, мен сақтым. Махмай көңілінде оларға. О, фотошоп ұдлаштырген келі. Бұл өт менің тема. Алло? Мен тап, сізге қарап қашы. Қайда келер ға? Аха, келем. Аха, ерай. Ооо, Мәскәу. Первый шаг конкурсы. Иртән юлға. Ашықма әлі, қыздар неме түйер? Оларға бір мүкеде айтмайбыз? Несігінде айтмайбыз? Қара, ертен тігілей, кесін болай. Хизмей де қала олар. Әутмәхәк, кастинг ауыр тейдер. Бұшыма, продюсері өзде сақырды. Сақырауын сақырды ла. Барып инәбіз, еңіп сығабыз. Мәскәу әлі кірдік біз, Париждылы көрдік біз. Әлі, әсамөлтқа ақсан қайын алабыз. Тігінен? Енің башың бүтін әшілемейді. Туқта, қызма, азық қайтырыр біз. Артық әмінен. Мен ұрлашмайым. Мен де. Алып қана тұрабыз. Алып қана. Хин біләхің үкім. Хин... Ашама, үбіт шәп кетап. Атласа слаж менің хирургии передний брюшной стенки. Үрме интернеттан мен өз сүйдіңға яздырап алдым. Ай, бублик, бублик. Ой, қафу етегіз. Ана бұл? Бублик. Әбұл? Гәсәр. О, нендей сен. Бублик, апайды тыңла, шашма. Ярай, мен кеттім. Күпме үйірілгі?
2 сәгать. Бүген 2 сәгать. Бүген операция юк. 2 сәгатьтан мин үйдөм. Операция булса, хәлдән тая. Эдбол. Айлай акыллы кыз һин. Акыллы һәм Акыллы һәм сиңа. Мен оттым. Акыллы һәм Ярай, акыллы гына. Ма, Эдбол. 2 сәгать. Үзлерді ғилді қысын тәрі. А бүгіні ұққылы қылы қайдама. Бәлсен қыпы үйтіне. Вақыт 18:05. Мен һуңлағанды яратмайым. Аңлайым. Башқаса қабатланмас. Бірінші тапқыр бейт. Юртығы да тапқансы. Ярай, әйде. Кетіңді әді сұлу. Бір қосымды ақланма. Ақланырға тейші іштері қылма. Бұна шу вақытта ақланырға тұра білмейсек. Әйде, рахмет. Ярай, аңладым. Түнгісі ұттары яна, кіші үзен тыңлап, үректер яна. Тұштанғына олар гіл хайвәт ама, айыстары тулы нәфрәт хәм бысырақ. Біз қайда, ұсын барлықта, біз бында, әмі юқ шул уақытта. Замана қайда, алып бара Яқты юлғамы, әлі юқлыққа Үсі Мәскәу, аэропорт ұты Самолет алғай, дәл ұсты қартқа хис юл юқ Үсі Мәскәу, аэропорт ұты Самолет алғай, дәл ұсты қартқа хис юл юқ Кішілер аршыға, әттәлі түртілі Хінді бір кемдің үші юқ, хискені Үсі Мәскәу, аяуы дұр қала Тек өз көсіңе таянырға қала Түнгі қала, ұттары яна Тәдірі аша, қарап қайғырам ғына Қасан дұслық еңір, көп мүгі дүния түдір Емәғәт хақ бұл, емғиет қарап болыр Үсі Мәскәу, аэропорт ұты Самолет алғай, дәл ұсты қартқа хис юл юқ Үсі Мәскәу, аэропорт ұты Самолет алғай, дәл ұсты қартқа хис юл юқ Уфа, Башкортостан, да? Молодцы, что приехали. Только вы здесь не стоите, это первая очередь. А вы будете 2141-ми. Телефоны заряжены? Я вас позову. А через сколько это будет? Думаю, часа через 3, не раньше. Thank you.
ля-ля-ля, матур күндәр үтә лә китте. Оу! Данир! Күңел ля-ля, матур күндәр... Кеше бирәк күп! Үтә Бындай кәйеф менән, әлбиттә үтә алмай. Тағы оқырға барырға вақыттар етті. Қыздар неме әшлә икән? Уф, иткә төшерм әле. Әйдә, атау, жүріп келәйік. Тик отырғанда үс бұша. Әйдә. Мәскәу шындай түрлі. Тұштан шаушыл. Әстән тыныс. Мәскәу хиңә килешкән. Шағыр көк келәшә башланды. Ошындай һөйкөмле, матур, укымышлы ғына әбейдәр, ниндәй бәхетле әбейд? Театр, музей, тарихи йырттар. Там в сумке Сюзан. Вижу, вы молодые, добрые, порядочные люди. Возьмите к себе. Сюзан, не обижайте, пожалуйста. Сюзан. Ей уже недолго осталось, исполнилось 119 лет, да ведь, девочка моя? Ну, я тоже, где-то в этом районе. Сюзан. Thank you.
Гөлсәр, кил әле. Әле күземә күренә инде. Хәйләрдә ул? Авыз йөреп торганы Данир. Кастинг первый шаг. Кайда ул? Мәскәүдә. Кит бушты, улар Москвага нисек барып эләкһә? Ана бит язылган. В Москве в Останкино прошел кастинг уникального телешоу «Первый шаг». Нисек? Был бит... Был... Хыянат. Самолетка нисек ақса тапқанда? Ақса?